Buenas noches, pueblo. Aquí estamos en la carpita con una fogata improvisada, personal para dos. Allá se ve unos muchachos. Allá, bueno, no se ve, pero hay más gente. Acá también no se ve, pero también hay gente. Y mi socio por allá anda buscando una piedra para sentarse. Y aquí sigo con mi fogatita improvisada, únicamente y exclusiva para emitir calor. Y eso, no sé qué hora es porque se me acaba la batería en el celu, pero bueno, se observa un cielo estrellado pero a cagarse. Y mi socio viene llegando acá, no se distingue ni hueva, pero creo que ahí viene. Mantenga, ahí viene, no sé si se distingue ahí, por esa. Ahí se ven los pantalones, una piedrita. Ahí está mi socio. Ahí se hace. ¿Dónde está mi vaso? Ahí está. No se ve todavía, pero ahí sí. Ahí está, señor. Se sentó y se puso en la vertical. Ahí está, ahí está, ahí está. Y ya. Eso sería despacio de acá desde la laguna del ¿Mi huevón. whisky? Puta, weón, sano, weón. Ya. Eso sería, nos vemos. Otra vez. Quémate, weón, para reírme un rato. Ya, listo. QAP, mantenga canal abierto. Lo vemos mañana.